Aji etu manu bishi manu Dimapur, Niuland, Dimapur jabole la confuse hoi thake. Etu karne ami khan Tsotsinuwa Youth Organization khan yate ahi kena ase. Moikhan etu 10 mile ase. 10 mile ami khan jani ase etu Kohima. Kohima para etu enika ahibo. Ahi kena Kohima te enika ahise koile etu way to Tseminyu, Wokha, direct ahise way to Wokha, Tseminyu jai jabo. Etu ase Zadima rasta. Ena kurina Zadima jabo. Zadima pini para, hoi, Niuland, Niuland pini jabo. Etu Niuland ena kurina Dimapur jabo. Dei, etu straight bi jai thakibi, signboard khan sob lagai kena ase. Dei. To Niuland ami khan etia rasta bhal ke thoi dia nishina, etu Niuland tu khuli jabo. Aro Zadima, Zadima piche te 10 IRB camp, IRB camp piche te Zizu, Zizu piche te Pekar Krema, Tsotsinu, Wachono, Logosunyu, aro Tsogi EAC, ena kuri kena Gotovi, Gotovi piche te ami khan Niuland, Niuland to Dimapur enika ja ase. Etu karne member khan, ami khan public khan, etu travelers khan confuse nohobole karne ami khan yate ahi kena etu sob manu ke etu janai di ase. Aro moikhan yate travelers ke confuse nohobole karne moikhan yate ekta junction, Y junction te ahi kena ase. Apni khan dikhi ase etu Kohima, etu Kohima para ahia laga gari khan ase. Aro ahi kena etu opor te uthia laga tu Tsotsinu, Logosunyu, Wachono bosti uthia laga rasta hoise. Etu kacha road, kacha rasta etu ja khan tu etu Niuland, Dimapur jabole laga rasta hoise. Etu karne travelers khan ke confuse nohobole karne ami khan etu apni khan ke koi di ase. Moi la advisor para kotha kunba. Time karne thanks. Etia koa nishina etu gari khan yate bishi ja aha kura ase. Hoile bi travelers khan ke advice dibole mon tu jai kena Niuland na poncha tok tu adha rasta te petrol pump, garage etu khan nai. Etu para gari chola te olop aste hushiar para jabo lage. Kile mane kunba jaga te tu rasta bi bishi bia. Etu para hushiar para jabo lage. Aro dangor gari, heavy gari khan tu pliable ase hoile bi advisory nohoi, bishi risky bi ase. Etu para department hole tu etu rasta maintain kuri ase hoile bi aro department ke request kuribole mon thaka tu kunba jaga te tu rasta na thaka para joborsti pola ase. Hoile bi department tu bia jaga khan te tu aro ekbar sai kena repair kuri kena rasta tu bhal kuri kena ami khan Naga manu sob ke etu rasta tu aram para cholabole dile bhal hobo koina etu bi department ke request kuri ase. Thank you. Aro moikhan piche te ami khan laga contact number sob rakhi kena thakibo. Ami khan laga youth president laga contact number thakibo. Aro moikhan TGYO laga youth president, aro moikhan laga Tsotsinu Village Council laga chairman contact number thakibo. Logosunyu Village Council laga contact number thakibo. Etu karne apni khan ja aha kura time te eku problem face thakishe koile feel free ami khan ke contact number thake khan ke call kuribi. Ami khan ki paribo, ami khan laga capacity te apni khan ke assist kuribo koina etu bi travelers khan ke.